Передӧвӧйысь воисны республикаса казакъясӧс петкӧдлысьяс. Найӧ нуисны сэтчӧ 2 тонна гуманитарнӧй отсӧг казак-доброволечьяслы, кодъяс мунлісны январ тӧлысьын. Туйыс кыптас нуысьяслӧн вӧлі кузь, 3000 километраысь унджык, и тайӧ сӧмын ӧтар бокас. Миян боечьяслы вайисны боевӧй эмбур, дзебсян везъяс, стрӧитчан инструмент, сёян да унатор нӧшта. От нашего полка образ, икону Спаса, чтобы он охранял вас при всех ваших началах, при всех ваших делах. И помнили вы и знали, что у вас есть защитники, такие как мы. А от вас ждём больших результатов с вашей стороны. Ну и приезжайте к нам в гости. Накормим, напоим, обучим то же самое. Люба. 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 Казакъяс висьталісны, туйын аддзысисны миян земляк, Луздор районысь Чапай позывнӧя салдаткӧд. А Мариуполь сайын козьналісны мукӧд боечьяслы некымын дзебсян вез да чай юны чӧскыдторъяс. Миян салдатъяс передӧвӧйсянь аттьӧалісны Коми Республикаса юралысьӧс, Сыктывкарса да Коми-Зыряна архиепископ Питиримӧс, «Достойное поколение» котыр, бать-мам да землякъясӧс. Комиӧ воӧм бӧрын казакъяс босьтчисны нин чукӧртны выль гумконвой.